Nime mi Eymen o, ez şima rê estarî vûna. Yo hes, yo çin. Yo ra jê he merdim est, jê hes da hevalî. A merdim ay heval xwu ra zaf hes kena. A merdim vûn heval mi ma şî kîye. Şin kîye, şin rûnişin, hevalî vûn hewa, merdim bî ma kê bik. Merdim vûn tamam. Vûn bî ma sexranbeş kê bik. Merdim hevalê şin sarî sarmiş kon, vûn sarî sarmiş kon, merdim şin pê dolaq sexranmiş bûn, şin, merdim hevalê çi xwu kona, şin ûnon mutfaq gêron, gêron çin. Şin ûnon vadi gêron, gêron çin. Vûn eşî bûn ci oturma odası, şin hunon gêron, gêron, hunon pê televîzyon çin, hunon pê kanepî çin. Vûn eşî bûn ci pê dolap, şin, şin, îna şin, îna şin, îna şin. Îna şin, merdim oca vecin vûn bi, yi tersnon, oca de merdim vûn Allah beleti bid. Allah beleti bid, ti verg vûn, eta de masal mi qeyo.